wabarakatuh. Hai semua, apa kabar? Kembali lagi dengan saya di channel Mama Nisa. Hari ini saya akan membuat puding Dring Beng Beng. Ini mudah dibuat, bahannya simpel. Sebelum saya memperlihatkan cara membuatnya, jangan lupa di like, di komen, membuat puding Dring Beng Beng. Sebelum saya akhiri video hari ini, jangan lupa lagi ya di like, di komen, and subscribe. Next video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.